takuik, ah. Awak manyabuik tibo. Ayo, ya. Panjang umua. Panjang umua. Ayo, baa gitu. Alah. Ni kalau mangaji laki jam 11 aja, ya, Pak? Jam 12 bangun rumah, lah, banyak sanak ambo sadonyo, ande-ande, apak-apak, muda, adiak-adiak santri dari yakin. Kini kita caliak. Benarkah itu, Tuanku? Benar. Memang Nabi tidak mau manarimo kekayaan. Jabal Uhud tu ndak tinggi-tinggi suaronyo, ambo naiak dah kato, batu aja lah. Bukik Uhud tu pernah ditawarkan malaikat bisa jadi ameh. Ah, kato Nabi, tidak. Ndak ajak ambo ameh ko. Ndak ajak ambo kekayaan ko, akan mambuek patangka umaik. Bana batangka tibo, kalau ameh tu Nabi Muhammad punyo, awak umaik Nabi di Indonesia tu berhak awak dapek umaik Nabi mah. Urang-urang Cino, urang Wuhan nan dapek panyakik corona, panyakik corona, ado panyakik. Siang-siang je nan dimakan, bana ka dapek corona tu. Nan dimakan landek. Apo lai? Kalawak, ula dimakan. Sia-sia e kaco e. Ah, dapek virus corona. Alah, apo nak kata-kata aja deh, tapi sado kali ini kuati je lah, itu kan kaki. Dek mampu lah ditagak Tuhan, ndak buliah dimakan, karano mambahayokan diri. Ayo, itu lah lamak deh. Apa ilo ka pai? Ah, diambiak. Oh, memang corona ko dah. Pajabi serta mainnya bagi jalan corona. Kalau canggih tu, apa yang mana? Tinggal, apa yang mana lagi? Apa yang mana singgah? Kata pe hukum Muhammad Ali, singgah aja, siap aja. Iyo, ado lah pindah lah, pai lo ka maninjau, lah pai lo. Kalau tidak lama dia lah, lama aja. Bunyi ka baru dari Islam, dari tando Islam, yo. Bayar lah di masajik anu, masajik raya, oh, Sumbar, kalau urang mahadaik tu nah. Ya, wah, kalau urang ndak tahu, tahu sajo, kau tahu mahadaik, ndak tahu dah. Tapi kalau nampak, dari tu, tahu sajo, suku sajo. Bapak Ibu yang berhormati, tujuan inti kita tadi adalah kembali kepada Quran, Sunnah, dan ulama. Ndak buliah kembali kepada Quran dan Sunnah saja kalau tidak punya ulama. Kenapa? Kita mengakui bahwa kita tahu dengan guru, kita tahu dengan Quran, kita tahu dengan hadis, kita tahu dengan syariat, kita tahu dengan tarekat, kita tahu dengan hakikat, kita tahu ma'rifatullah, kita bisa mangana la ilaha illallah. Barakaik guru. Kau ndak baguru, wak tahu. Kau ndak baguru, wak putuih namo e. Anu e, sanad e, sanad ilmu tu putuih. Dari ma wak dapek ilmu sumbayang? Mungkinkah awak jawab dari Nabi? Sia nan talok manjawab dari Nabi, Mak? Mak, leh, sumbayang ma? Lah bara umua Mak kini? 60, ah, 3 taun lai ko je, Mak. Yo, manuruik umua ko, maaf, Pak. Manuruik umua Nabi, 3 taun lai. Adi tu, Mak, nah, lamo-lamo dah. Kalau tuanku, Pak, kalau ambo baru 42, ambo 78, bulan 9 bisuak tu 42 umua ambo, ah. Ah, lai agak lamo tu, Mak. Kiro agak 21 taun lai, misalnyo lah. Kurang, kurang kau. Kini nampak di Kumbang jatuah, kalau kau jatuah, kalau ndak di ka sungai tu, pai bana, Mak. Ndak ka gaek. Yo, acak dulu, weh, leh. Rupo jangan sombong, kau. Rupo mati bisuak, ndak apa-apa. Kecek Arifin Ilham, orang mukmin itu merindui mati. Kenapa? Mati ketemu dengan Allah. Kaji pertama tadi, apabila tibo ajal seseorang, ndak akan bisa minta capek dan ndak akan bisa minta lambek. Cubo tong umua awak. Kalau andai ambo, andai lah foto tadi. Yo. Andai. Ha, bara umua andai ambo kini? 63. 63. Ndak manyimak, Pak. Woi, sagalo urang induak dunsanak ambo, apak-apak, umua ndeh ko kini lah 63. Umua diagiah bonus 17 tahun dari Nabi. Bara umua saudara tu? 80, 63. Tahun, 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 tahun. 17 tahun. Bara tingga umua ndeh ko? Satahun, 16 tahun, satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga umua ndeh ko? Sabulan. Minggu, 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 3 minggu, bara tingga? Saminggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga? Sajam. Nik, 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 59 minik dunsanak, bara tingga? Saminik. Tiak, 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 59 datiak, bara tingga, Dek? Ingat ini, Pak, sadatiak ka pai dunsanak ambo, sadatiak ka pulang. Allah nan tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, narako tantang ado. Jan sumbarang aja urang mati, awak mati lo. Kan ado lo kini tu, sumbayang indak, puaso indak, bayar zakat indak, naiak haji indak. Ai, inyo urang nan mati dulu mah kadang. Lah, apo nan mau mati, cubo lah. Cubo lah, urang siko terus terang je. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, aja masyarakat sampilik kairiang. Anu mati, mati apo nan buek pajak? Oi, lamo jadi urang ni mah. Kalau manga-manga aja mati, eh. Lah tibo.